atum aphan nangchohaphai nangkok ke. Neli hem ne korpo apiso la tarik 13 ajo Bristibar 11 baji anongve apor. Chokadunjuilo. Anke lasi nohok le do pusitame ahem kachomri nangji aphansi choningri, athema oso ta dokok. Lapen ne korpo pusitame keklem chongdadam. Ha Bangalore chongdadamlo. Ke hadak chongdadam sitame ningkan pho ansi plengroklo chongdadam. Athe ke kavedet ajoine si chongdadam nangkoklo. Non nelitum ason keduk atum ke chongdade pulote lake nelitum ke kereng avar saya avedet apot. Lasi kehelo sitame chongdadon nangkoklo. Sitame ne korpi hai aphan sitame mesen jibon pusi. Thangtheji mene pusi. Penang song bong bang chingvailo, chongdadunlo, bang mesen pensi poisa ta chiklo jon vang sitame nangsalon verlo. Lasi la-an poisa nangsalon pusitame kedodun ke ningkan pholo pusitame ahem ke thangnar pita avedetlo. Lasi hala kekat por rapjui arlengpo sitame hala pentong kechodetlo ne, kejundetlo ne mate chepang-idetlo ne, chinidundedetlo. Sita ahem arit bang athang ta avedetlo. Lapen oso aphan sitame jo pining abang ke porikha ta patong longledetlo. Lasi school hem pen sitame so so ke nonsi kethe angkor lang nonsi kecharli nangji arta lang sitame charli thedetlo. Lasi neli choningri abang ke lalo, nohok le do pusitame ahem arit ke nangchomri si kaya teng kaya mang asonsi do rapet thak rapet nangpo pusi neli choningri ingtung abang lalo. Athe oso ta ape aphan chingri verlo. Lalo. Kaike sitame api kanghon ason an, mate api kedo apo do ason an kali osomar atum ke. Kaike sitame api apo aphansi kechiri ke ke-ong, lasi netum ke api sar chorna, netum lana pusita, netum lana dunde pupe lanalo sitame oso api aphansi chehangkonglo, lasi nohok le do pusitame vang nangpo. Lapen ke Durmika ape nang sitame nohok le do pusitame oi. Dak hem chevang si kaike ateng nangdo nangthak nangpo, vang nangpo. Athe ke Durmika aphan aphrang alam mang matha nangji. Lasi ako ne korpo aphan sitame kechebong kechehuri lapu le nangtum alam kechelong le. Lata lapu le kechehuri sai le nang son ta kali apot. Ne korpo ta thangta nangphan nangpupe nangningjeje pensi nangdunjui apot. Lasi laso ateng pen le hem ako nangchematha thura osomar oso aphan mate la ne korpo aphan sitame chematha ra nang vang thura kaike ateng chepuche sonse pame nangpo pusi ne chiningri. Alamthe ke lahenlo, mane neli hem oso abang akhelu si kedo. Lapen akhelu dolo, alangli hem asor abang ke dunjuilo. Lasi dunjui pusita nahok le do sitame kevangji aphansi mane choningrilo. Lapen lahai Komantu arni si kedun iklo? Kedun abang ke pini 13 tarik anongve si kedun, ajo 11 baji apor malomlo. Lapen ke oso nangle abang ke 15 tarik arni si nanglelo, o labang ta bang pu pu kachihoklo hem he. Lasi non ke aning duklo ajalo, lasi nahok le do pusitame kepavangji aphansi mane choningrilo. Kangbodet la kedunjui abangpi amen lapen hala kepon abangphu amen pachini. Amen abang ke la pini korpi hai aphan bang chinilo, Serduhun Ronghangpi pulo, semi hor so pinso amen abang koson neli ta chinine. O Robinson, Robinson Bey pu. Robinson Bey. Robinson. Komat asor ikne? Asor abang ke Bokulia. Bokulia Phonglokpet Kramsa arong pusi pu. Lapen ini gari nangsolai daksi nangdodun jo la Phangcho hem si do. Ala Komat Phangcho hem ikne amen? La Rajiv Phangcho. Rajiv Phangcho hem si dolo, ongsar aphan si dak gari solai school padun pen pu amat. Koson niyom ne, nelitum ta chinidundedetlo la-an abang ke. Ajir ding olo ma dak kedo? Ajir keding ke chiklo jon 4 jon 5 lo. Lasi choningri ke lalo he. Lasi nahok le do ta korpi hai, nangli nahok le do sitame kevangji aphan, la Durmika aphan chijinso ra jo. Nangliphan vlog si nangchirilo. Chingki chethan ke mesen san hai. Oke, kopi koson si katdunjui laso aputhak nangli ahin pen paklardak tha. Ani katdunjui alamthe abang yo, dap duk kita lo sitame alang nangchehang he. Kachingki chethan abang mesen ma lapu hem hadak do ahut ke alang hem kedolom ti. Amat ke alang abang ta nangchephalo vang oi sija. Vang oi pulo ke lason ta kevang he. Amat ke hem abang ta non ke bang chukup kedolom ti yo. Ke lasi nahok le do pusitame chevang oi pu jalo. Nanglitum la dunjui pen abirta long-et pen nangtum ke ridunlo ma? Lo. Longledetlo mati. To nangli men abang chethan ik tha. Neli Sporting Bey. Hala ke nangli sopi lo bo? Amen ke? Dormika Bey.